Pamiarsa, sajeroning nyanggra karya ngenteg linggih Parahyangan Agung Buana Raksati sane mamargi 29 Juli, prawartaka ngamargiang upacara mapepada sane kapuput Ida Pedanda Gede Sebali Waisnawa Mahardika. Sajeroning nyanggra karya ngenteg linggih Parahyangan Agung Buana Raksati tanggal 29 Juli, prawartaka ngamargiang upacara mapepada sane kapuput olih Ida Pedanda Gede Sebali Waisnawa Mahardika. Umat Hindu ngamargiang upacara mapepada antuk nyuciang sarwa wewalungan sane pacang kanggen caru. Sulinggih, Ida Pedanda Gede Sebali Waisnawa Mahardika maosang, sadurung wewalungan inucap kanggen sarana upacara, mangdane kamargiang upacara mapepada sajeroning panyucian, tur mawali malih ring kauripan sane becikang. Upacara inucap nganggen sanggar tawang sane kapracaya cihna Tripurusa, Siwa, Sada Siwa, miwah Parama Siwa. Asapunika taler, Ida Betara Rare Angon kapracaya ngenterin atma wewalungan nuju genah sane becik. Pada hari ini kebetulan upacaranya mapepada ring Pura Parahyangan Buana Raksati ini akan melaksanakan ngenteg linggih pada tanggal 29 Purnama Sasih Karo. Mapepada ini adalah bertujuan, ya, bertujuan untuk mendoakan, mendoakan sang wewalungan atau binatang-binatang yang akan kita gunakan dalam upacara dan upakara. Ya. Mendoakan sang binatang ini supaya jangan kita disebut himsa karma, tidak berguna dia mati. Dia harus berguna mati. Nah, ya, matinya berguna. Jadi mungkin nanti yang kalau ke bahasa Balinya itu kita mastu dia. Mastu dia itu, semoga engkau, jika engkau lahir nanti sebagai manusia, gitu, engkau akan menjadi wiku sakti. Gitu. Nah, didoakan seperti itu. Dan satu hal lagi, sang atmanya dikembalikan kepada yang punya. Ya. Kalau dwi pada, apa namanya, kaki dua, kita kembalikan ke Iswara, ke timur. Sama juga sarwa mina yang binatang tanpa kaki, yang empat kaki, lima kaki, kita semua kembalikan ke Iswara, Brahma, Wisnu, Mahadewa, Siwa. Nah, itu supaya jangan kita itu seperti itu, jangan himsa karma. Nggih. Nika manten. Sakadi kauningin, karya agung ngenteg linggih kamargiang nepet ring Purnama Karo, tanggal 29 Juli, warsa 2026. Hari ini astungkara sudah selesai upacara mapepada, yaitu adalah salah satu dari kegiatan karya agung ngenteg linggih yang ada di Parahyangan Agung Buana Raksati Tigaraksa. Nah, niki dihadiri oleh Ida Pedanda Gede Sebali Waisnawa dan Ida Pandita Dharma Putra Paseban. Astungkara umat juga banyak yang rauh ke Parahyangan Agung Buana Raksati. Dumugi untuk kelancaran besok, hari Sabtu tanggal 25 akan dilaksanakan tawur labuh gento. Barulah di tanggal 29 Juli 2026 akan dilaksanakan karya agung ngenteg linggih. Itu kira-kira yang saya sampaikan. Sekali lagi, matur suksma kepada seluruh umat yang hadir di Parahyangan Agung Buana Raksati hari ini, yang sangat banyak, meruah dari seluruh Banten dan semua seluruh hewan dan lain sebagainya. Kita akan melaksanakan salah satu kegiatan nanti tawur labuh gento. Nah, besok baru dilaksanakan, apa bilang bahasanya, wewalungan. Wewalungan yang semua. Caru gitu. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang.